We go back after the training, we go back to the Ad ikker umennuɣ. On va passer un petit coucou à tous ceux qui sont en France, qui suivent. C'est la télévision TQ5 imi d-tusa ar ɣur-i ay tẓer dagi di Montréal. S tawaclt-nni di mayu ad ikker ubagar annect-ilat, mi tebɣam ad d-tasem ad s-tnezhem. Ttmenniɣ ad d-tasem, ad txedmem un gros soutien, ad tsuɣem, ad awen-d-sya. Fkiɣ-asen akk tiɣri, wigad akk llan akk di Lkibek, ad d-asen i Iqbayli, ad ixedmen un gros soutien di lehna. Tanemmirt-nwen aṭas.